¿Viste lo que te pusieron en un comentario, César? No, contame. Que carpintero bien mandado Sí. hace su propio trabajo. Y es cierto, sí, comparto con él. ¿Tá? Pero hay un problema. Cuando uno tiene alta demanda, a veces es bueno terciarizar una parte del trabajo. Así entonces logras una cadena de vender, entregar, vender, entregar, vender, entregar, y la rentabilidad es más alta. Así se entiende entonces. Sí, claro. Todas las formas de trabajar son válidas. Nos enseñaron que teníamos que trabajar nosotros, y hacerlo nosotros. Nos enseñaron todo el proceso. Pero el mundo cambia y hoy la rentabilidad y la producción es más importante que la mano de obra. Hay que adaptarse entonces a Sí, lo sin nuevo. duda, sin duda. No hay otra.